Boka janalong wrong clear radadum to war ka hinojok kachileng kisung. HSL se saplang along mesen pen ki unduna tumapan laptop ki ron. KFA pen chainong kapang rang apathak seki kipi. Kardom pini Adap Abirta long penidi sami jilihan sepi non arjik tha birtang ton pen. Bokajan LAC lakha inquire isi Borjan constituency kaparo nihang terang mohori teron Gandhipur lapen jilang so arong aradatum kacheleng atowar kemisen kavededa jok kacheleng jiaphan sungnang piklupusi pherangke kahumri damhot nang chithandun. Labangso Otowar Lucky Asian Highway Lakha isi DVN School adungpen wrongly krongpon putsi HDP lem sadungke plat NEC Otowar henu Bangso Otowar Lucky kedamtang ningkan Pharo Kriser Kebra Troknar Kep aningkan malompen North East Council atumpensi kemesen towar ki ik selamponno Lapen halaso hut radatum penangan ali longrentilo Lapen laso Otowar ki ongdung atum chelengsi awarsai longrentilo Bonta halaso porhut selam chatpen pini arnianta avi kirui ka selampon kavidera jok non ke labangso atawar henolap anpinno Kardom pazirlo karbiang long live kila atau fan ini nilitum nangka humri pen kitek long lahen lo dak muri terona rong Gandhipur kutapu lake lakhain ko raisi Borjan MEC constituency angkang si puri lo homosti lo lake bukajan LAC constituency lo pini jaseben al tumphan paklang ponji lahan lo jela dak arong ke isi rong barimpik lapason lo sitami alang litu man kacheleng atawar bang dimesen abi Chitham ponmi labangso atawar pensi bokajan CCI atumta ajo anar lobupe dumper truck pen saini arlong mate limestone ke roipok jiaphan kachehelat ki jumpoda joksi heno laplo anparta ningkan phlikep angbong PWD asai kamate KAAC atumpenta thangnat ke langchari pon kabe lapen ave ke roi ka selampon kabe deda joksi non ke towar ka heno chot kalisi kangram supena jok munit atum kidam ke bang jiaphan anta phere meme asonsi nang mandetno NEC towar si don bok hola CCI pen wari dam towar la pulana towar ta mi tum tigdarong pulana kata ni tum lahata chupidon lo ta mi towar ta non puta ni tum rongke alis to nangali le delo ne matong aphan to ma phan ton ka vitu delo ne na rong sorgari gang bora ire ke paulo rong tok sido la sopen ke pudam lo pote aleng rong nahok potami tum lapu ring pone tum de delo la nili tum iria bangke sarkar bangke longli Lasi non sarkar kache riponbom BJP mate parivartan sarkar ke japonatum jasemet bokajan MLA Dr. Numal Momen Lapen local MEC Longki Timong Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangatum Mathaponra labangso atawar kaselam pipon thuvek japan kachenengri alamthi nangche paklang don ringki bokajan panananterang Karbianglong live Ningkan surihini rakre serke paparman HSLC satlang ke tok donalong mesen lapen phan trok se kebra phopen abat ki unduna tumapan anandaram barwa anong epen karbianglong aphan bangpharo isira trokebra isi lokachar de also martomapan laptop ron ponlo Assam Sarkar pen Education Department atum lokachar di also martomapan kemesen avarsai kedengpon lake high school living certificate asap langalong mesen lapen phan trokebra phopen abat kachapalong dun atomahan laptop ECC keron ponjaphan kedeng pondolong laso tengpen kedamtang surihini ra kreser kep anikana bahalong HSLC asaplang ketok dunahot phan trokebra phopen abat kachapalong dun also martomahan ake joypen laptop keron asai dengpon Karbianglong District Aphan, Diphu Government Boys Higher Secondary School, Diphu Government Girls Higher Secondary School alongsi Kado Kabi Bangpharo Isira Trokebra Isiatumaphan laptop ake joypen ron pondo. Roshan Hanse report Karbianglong live.
Kedamtang phaikoni ni phai hini arni Japra langso cultural complex along Wopong Hawar Arisonim Sotum ahin pen Sarupathar Youth Forum aru kisengamai padopon Sarupathar Youth Forum tiripi amaipu Shivo Rongpi kachaphampu ponamai long KSA amaipu Simian Rongphar Aluhi Sarpo amanpen Chitong Dunsi Rongruk Kosonsi Kapachengthur Ponjima Bangso Puthak Lapen Prekja mahormu Sorkar pen akirap kelong dunang Jioputhak Klardak pen Kachitong dun arada tumaphan Than pachini pon Mayalong Wopong polling station hawar kedo Arisoi jangatupta SYF aroke sengpon ke akenang sodlupu matha ponsi sengpon phetlo Mayalong Sarupathar Youth Forum therapy amaipu Shivo Rongpia hinpen Sarupathar constituency angkang Rongruk kapachengthur ponjiaphan an SYF therapy hinpen BD sore lapen jakong hora do onta kachirap chito kipidun jiaphan Wopong ahawar kedo Arisoi jangatumaphan aning pathe ponsi lamchak chipipon Pini tarikh ini Haikoni Achiklo 2020 Nilitum dak Sarupathar Youth Forum ahin pen Wopong area committee sengpon nonglo lapen ako nilitum laso Sarupathar Youth Forum area committee ke sengnang kok alam thibang kela puin lo je pinang an Wopong area long rong ruparlo ki phorunde kilong dia sonduk thik laso puthak nilitum Sarupathar Youth Forum ain be masap su katorado lasilaso Sarupathar Youth Forum ki sengpen singtum ratu chingrum pen si isia ki messenger pan kilang pan SYF ke sengamai along ke ongdung arat Jasimet Rongrop aratup chitong dun pen Mai RD ki pidun theka potta kurbang thu lapen kachuro pajar ponsi ing samjin pen sai angdeng pachun ponlo Langchi thing pen Subhas Terang Karbeng Long Live Jangte normal longso dhina mophan bertang ton panek sinang Dihina mopi puthar bertar jupon theklona Lakha inkorapho Nilip MAC constituency angkang Autonomous State Demand Committee klembangatum Kewangji MLA election ahot ki ongdung avot pen kachuphai dunjia phanpura dode sangse jakong kachupheranga sai dengpon bomno Kedamtang phaikoni ni phai hini arni choki hola indoor stadium along porphai kre isi malong pen Nilip constituency ASDC asongatum jakong kachupheranga mai padopon Nilip constituency ASDC amaipu Maison Thiso Kachari Pona Mailong ASDC Tiripia Mai Asongjapo Sunil Togbi Chitong Dunsi Mailong RD Dojot Alamthe Than Pachini Pon Alangli Kaningje Pona Tenki Kiwangji MLA election hot ASDC pen Kachitoy Dun Abang Phuaphan Mesen Lapen Ki Ongdung Avot pen Kapahai Dunjia Phan Lapen Nilip constituency angkang alongta ASDC asong Kedamtang pen ansose ajakong kapangtang pon thujia phanta Mayalong kachitong don arada tumaphan than paripon La Sophie Mayalong phaikoni achiklo angbong ASDC asong pen isi kethedung rat amaipi kapado ponja phanta kachingbai raplin padopon Labangso Amayalong Nilip ASDC asong japotum bang inkorapho lapen Pini Arnianta ASDC asong atumaphan aning kachithethip ASDC arada tumta chitong dun Koilamati Ben Samson Ningti Karbeng Long Live Kedamtang phaikoni ni phaike thomarni Tongklok LP School Hemalong Karbi Farmers Association ahinpen Paterpipon Lapen Dairy Development Asai Kamchelangsi Chainong Kapangreng Aputhak Seki Pidam Bangsohut KFA Denorong Aropen Parokha Aroi Hinpen Kachapaterpipon along Dairy Development Asai Kamatum Cherap Chitodun Bangsohut Rong Atokanu Kedu Chainong Kapangreng Aningke Hang Aradaphan Kupusonsi Chainong Kapangreng pen Ale Kachapalong Pon Thekjima Bangso Puthak Kachitongdun Aluhi Atumpen Than Pachini Pon Bangso Amailong Sunil Terang pen Kachari Pon Amailong KFA Chunbang Topon Singkiling KFA Tiripia Mai pen Maiphu Tinku Ingti Lapen Chunbang Soron Sing Ronghang Dairy Development Department pen Assistant Director LP Bora Lapen LA Assistant Diganta Boroa Atum Sitame Chitongdon
dairy department mate chainong ke pangreng koson ke pangreng nang jima pu dairy department pen ada timung arong along tongklok LP school long nile tum cerabra pet karbi farma association to nile tum pini sorong pan cerok to kamai nang bilo kasi ada chainong ke koson ke pangreng nang jima lapen chainong ke pangreng pen puan si ali ke duma lapen chainong ke pangreng dairy department atau pen pipi mai scheme mukha ana bang ke dak pini ka cetong arat tum kan dairy department pen itu song sarara pen itu kan pachini lo Kedamtang phaikoni ni phai isiar ni tarabasa logbok rongpia rong akurusar borsing rongpi amangalong ke thana tengpen pi lukhimi borkan kangthum karne asai kedeng pon Lasonsi tarabasa logbok rongpia rong raratum oklongku chiklo arnia bian damrentisi kurusar borsing rongpia mangalong shiva lapen arnampi pai durga arnamatum ke thana tengpen borkan kelong japhanpura kangthum karne asai dengpon Kurusar borsing rongpi ke thana tengke alang liphan amangalong si arnam shiva lapen durga atumsi oklongku chiklo arnia bian bangra borkan nangchingthumna lapen karbenglong mate karbiara datumaphan choklem chodam ke messenger phan borkan nang pidunpu anparta borkan nangkang thuma porhot rong rup ara datumpen chepang therjera bangnoi pu ke thana tengpen si ingthum damlo pusi pherangke aphan nang pachini don bangso along tapi bet nang kadong pon di panong pon bet ko manam han ha naso chili are nang pi ada enamoi bangga phubus baba durga mata se enamoi polola pengela chili are en bangela ke lakshmi mata helo ham chilo Bangso pathak kurusar borsing rongpi ke than pon thua tengke bangso bor laki Christian Hindu lapan honghari pu panong namde Josemet ning arlo kangther era to mapansi arnam Shiva lapan pai durga tum nangki pidun lopusi than pon Karbia sota aprangki dunun japhan Josemet karbia khaike bongkroka sopu chematha seroira ning isi kangther et ke dojia phanta kurusar borsing rongpi pen amangalong ke thek long alam nangche thandun thu Huluni pendir chuna rongpi karbiang long live Jang thepini Adap Abirta ke lopon sakang tonik lo domi thakme kardom